Paunakte bung 23. Thugen gukna. Vaihawm mi tawh nadinga na tut ciangin na ma-a om amah hoihtakin ngaihtuah in. Huan, an hai mi na hih leh na gawlah temta koih ding na hi. A an limte duh lua ken, an khemna a dim ahi cih thei in. Thugen sagihna. Hausa dingin kigimsak ken, nangmah pilna a kipan tawp in. A om lopi tungah na mit na koih ding maw? Hauhsaknate in lah amau a dingin kha a kibawl ngal uh a, vanlam zuana leng muvanlai bangin. Thugen giatna. Mi sumcit neih tangho ne ken, a an limte leng duhsam ken. Amah a kisim bangin, huci bang ahi, ne inla dawn in, na kiangah a ci a, himah leh a lungtang nang kiangah a om kei hi. Na an nek na lawkhia ding a, na thuhoihte na mansuah ding. Thugen kuana. Mihai bilah thu gen ken, na thute pilna lah musit ding ahi ngal a. Thugen 10na. Tanga gamgi suan ken, pa nei lo lo ah lut ken. Amaute tanpa lah hat ngal a, na siatna dingin amau thu a gensak ding hi. Thugen 11na. Na lungtang hilhna lamah suk inla, na bilte theihna thute lamah. Thugen 12na. Naupang laka bawlhoihna it ken, ciangin sat lecin leng a si kei ding hi. Ciangin amah na sat ding a, huan Seol a kipan a kha na suaktasak ding hi. Thugen 13na. Ka tapa, na lungtang a pil leh keimah amah ka lungtang a kipak ding. Ahi, ka lungtangin nuam a sa ding a, na mukte in thil dik a gen ciangun. Thugen 14na. Na lungtangin mikhialte eng kei hen, himah leh nitumin Topa kihtakna ah om in. Kipahman lah a om taktak ngal a, huci-in na lametna satkhiak ahi kei ding. Thugen 15na. Za in, ka tapa, pil in, huci-in lampi ah na lungtang pi in. Uain haite lakah om ken, sa haite lakah. Zukham hat le an hai genthei ding uh ahi ngal a, huan ihmut haina in puansia in mi tuam ding hi. Thugen 16na. Nang hon suang na pa thu ngaikhia inla, a upat ciangin na nu musit ken. Thutak lei inla, zuak ken. Ahi, pilna, hilhna le theihsiamna. Mi diktatpa nakpitakin a kipak ding. Huan kuapeuh tapa pil suangin amah a kipan nuamsakna a nei ding hi. Na nu le na pa kipaksak inla, nang hon suang nu nuamsasak in. Thugen 17na. Ka tapa, na lungtang hon pia inla, na mitte ka lampite ah kipak uh hen. Kizuak lah guam thukpi ahi ngal a, huan numei lamdang kawkhuk kawcik ahi. Ahi, suamhat mi bangin a buk a, huan mite lakah lepciahna a pungsak hi. Thugen 18na. Tunggikna kuan a nei a, lungkhamna kuan a nei a, kinaknate kuan a nei a, phunna kuan a nei a, a kul lo liamnate kuan a nei a, mitsanna kuan a nei a, uain a peng opten uain lehbulh zong diak kuante in. A san lai-in uain en ken, no sunga a zia a suah lai-in, nemtaka a paisuk lai-in, a tawp ciangin gulpi bangin a kei a, guldekpak bangin gu-in a zen hi. Na mitten thil lamdangte a mu ding a, na lungtangin thil hoih lote a genkhia ding hi. Ahi, tuipi lai-a lum ahih kei leh longkhuam dawn a lum bang na hi ding hi. A hon sat uh a, na ka sa kei, a hon vua uh a, bangmahin ka vei kei, cik ciangin ka halh dia, zong thak nawn na veng, na ci ding. Paunakte bung 24. Thugen 19na. Migilote siatna dingin en lah ken, a kiang uah om ut sam ken. A lungtang un nuaisiahna a sin uh a, a mukte un siatna thu a gen uh hi. Thugen 20na. Pilna ziakin inn lamin a om a, theihsiamna in hihkipin a om. Huan theihna in dantante hihdimin a om. Hauhna manpha le nuamte tengteng in. Thugen 21na. Mipil a hat, ahi, theihna nei mi in hatna a pungsak. Pi na pilin na galdona bawl ding na hi ngal a, huan thuhilh mi tampite ah bitna a om hi. Thugen 22na. Mihai a dingin pilna a sang lua, kongpi ah a kam ka kei hi. Thugen 23na. Kuapeuh hoih lo hih ngaihtuah, miten siatna deih mi a ci ding uh, mihai ngaihtuahna khialhna ahi. Huan musit mi mite a dingin kihhuai ahi. Thugen 24na. Vangsiat ni-a na bah leh na hatna a neu. Thugen 25na. Sihna lama puakmanga omte suaktasak in, huan thah a om dia mansate nangman suaktasak in. Ngai in, hiai ka thei kei uh, na cih leh Lungtangte bukpan huai a ngaihtuah kei maw? Huan na kha kempan huai a thei kei maw? Huan micih kiangah a thilhih bangin a pia kei ding maw? Thugen 26na. Ka tapa, khuaizu ne in, a hoih ngal a, huan cep a khumkhuai khak. Huci-in pilna na khalam ading ahi cih na thei ding. Na muh leh huci-in kipahman a om ding. Huan na lametna satkhiak ahi kei ding hi. Thugen 27na. Aw gilopa, midiktat omna do dingin tang ken, a khualna mun hihsiatsak ken. Midiktat lah sagih vei a puk a, huan a tho nawn ngal a, himahleh migilo tuahsia zawhin a om ding hi. Thugen 28na. Na melma a puk lai-in nuamsa ken, zawh a a om lai-in na lungtang kipak kei hen. Topan huai a mukha in, amah a kipahpih kei in, huan amah a kipan a thangpaihna a heimang kha ding hi. Thugen 29na. Gilo hihte ziakin kilungkhamsak dah in, gilote leng eng sam ken. Migilo adinga kipahman om lo ding ahi ngal a, migilo khawnvak heklupin a om ding hi. Thugen 30na. Ka tapa, Topa le kumpipa kihta in, huan a koi mahmah leng thuman lo ken. Amau a pana siatna lah thakhat a om guih ding ahi ngal a, huan amaute a pan tuahsiatna kua ahia thei? Thugen pilhuai dangte. Hiaite leng mipilte thugente ahi. Vaihawmna a mite deihsak tuam neih a hoih kei. Kuapeuh migilo kianga na diktat hi ci peuhmah, miten amah hamsiat ding uh a, namten amah a kih ding. Himahleh amah salte adingin kipahna ahi ding. Huan a tung uh a vualzawlna hoih a hong tung ding hi. Dawnna dik pia mukte miten a tawp ding uh hi. Pualamah na thilhih bawlkhol inla, lo sungah nang adingin huai tuh mansa in bawl in. Huan huai nungin na inn lam in. A bulbei-in na innveng siatna dingin theihpih mi hi ken. Huan na mukte in khem ken. Ka tungah ahih bangin amah tungah leng ka hih ding, ci ken. Mi a nasep bangin ka thuk ding. Thadah mi lo kiangah ka pai a, huan theihsiamna bei mi grep huan kiangah. Ngai in, ling in a khannelh khin vek a, huai-a a loma lo ling nei-in a khuh ta a, huan huai-a a suang bangte a cim khin ta hi. Hucih lai-in ka en a, hoihtakin ka ngaihtuah a, ka mu a, hilhna ka sang ta hi. Tomkha ihmut zek lai, neucik lusuk, khutkhep a neucik ihmut zek. Huci bangin suamhat mi bangin na gentheihna a hong pai ding a, huan mi kigalvan bangin na taksapna a hong tung ding hi.